Hnub no peb los xyuas cov lus no, xab theeb lwm hnub, xab nyeej lwm xyoo, thiab xab ceeb lwm sim, saib lawv txawv npaum li cas thiab yuav siv li cas rau lub sij hawm twg. Ua ntej no cia peb los xyuas lo lus xab theeb lwm hnub. Cov lus no peb mloog xwb peb yeej paub lawm hais tias lo lus xab, lo lus theeb, lo lus lwm, cov no puav leej yog lus Suav tag nrho. Xab txhais tias peb, lwm txhais tias ob, theeb txhais tias hnub. Yog li ntawd xab theeb lwm hnub txhais tau tias sometime in the near future. Ze no xwb nws tsis tau talk about xyoo thiab hli na, nws ho talk about hnub xwb. Yog li ntawd xab theeb lwm hnub nws could be ob peb hnub xwb, los yog could be ntev ntev tsis paub, tab sis tej zaum yuav tsis txog xyoo. Ntxiv mus cia peb los xyuas lo lus xab nyeej lwm xyoo. Peb twb nyuam qhuav hnov lawm hais tias xab thiab lwm yog lus Suav, nyeej ne puas yog? Yes, nyeej yog tib yam nkaus. Nyeej yog los ntawm lo lus Suav hais tias 年 no los na, 年 txhais tias xyoo. Yog li ntawd xab nyeej lwm xyoo txhais tias ob niag peb xyoo no xwb na. Ces yog hais lus Amelikas ces sometime in the near future, in a couple years, txhais tau li ntawd na. Ces yog li ntawd nws yuav ntev zog li xab theeb lwm hnub, vim xab theeb lwm hnub mas tham txog hnub xwb na, tsis tau tham txog hli thiab xyoo. Ho xab nyeej lwm xyoo mas peb tham txog xyoo lawm na. Ces yog li ntawd yuav tsum yog ib ob xyoo tom ntej no lawm. Kawg no peb los xyuas lo lus xab ceeb lwm sim. Ceeb thiab sim puas yog lus Suav? Yes, yog tib si na. Sim peb paub tias yog ib sim neej los ib tiam neej. Ceeb yog dab tsi? Ceeb yog yaj ceeb, zeej ceeb, yeeb ceeb, yog ib lub ceeb twg na, lub ceeb uas muaj tib neeg hu ua zeej ceeb. Yeeb ceeb yog lub ceeb uas yog imagination xwb, yog duab xwb tsis muaj tseeb tiag. Ok, yog li ntawd peb talking about xab ceeb lwm sim yog hais tias ob ceeb peb sim li, qhia tau hais tias ntev heev, mus ob peb sim neej los dhau ob peb lub ntuj. Nws ntev tshaj xab theeb lwm hnub thiab xab nyeej lwm xyoo na. Kuv ntseeg tau tias peb txhua leej txhua tus feem coob yeej paub siv lo lus xab nyeej lwm xyoo thiab xab theeb lwm hnub, tab sis lo xab ceeb lwm sim no siv tsawg heev, tej zaum yuav tsis tau muaj coob tus txawj siv. Lub sij hawm twg peb thiaj siv lo lus no? Txheej thaum ub mas tej laus siv rau thaum lub sij hawm uas muaj ob niam txiv twg nws sij yug tau ib tug me nyuam es tsis tau puv hli tuag lawm, lwm zaum rov yug tau dua ib tug tsis tau puv hli tuag lawm. Cov no ces lawv tsis ua qeej ua nruas na, lawv coj mus faus xwb na, ces thaum lawv coj mus txog ces lawv muab faus ces lawv yuav hais li no na, lawv hais rau tus me nyuam lawv tias, txij no lawm tod koj mus nrhiav kom tau niam tau txiv xab ceeb lwm sim, tsis tseev kom koj rov los thawj thiab yug ua ob niam txiv rau tus me nyuam ntxiv lawm. Qhia tau tias zaum no koj tuag mus mas koj tsis txhob rov los thawj thiab ob tug niam txiv no li me nyuam ntxiv li na, koj yuav txawm mus xab ceeb lwm sim, mus ob peb tiam neeg, mus dhau ob peb lub ntuj rov los thawj thiab los txhob los thawj thiab ob tug niam txiv no me nyuam ib zaug ntxiv li lawm. Hais li no na.